Бэрдьигэстээхтэр үөрүүлээх мааны күннэрэ бу күннэргэ Горнай улууһун киинигэр үрдүк таһымнаах бырааһынньык. Бу күннэргэ Горнай улууһун киинэ Бэрдьигэстээх сэлиэнньэ күнүн киэҥ хабааннаахтык бэлиэтээтэ. Күн-дьыл туран биэрэн, күн устата ыытыллыбыт бырааһынньыкка эдэриттэн эмэнигэр тиийэ кыттыста. Сиһилии Горнай улууһуттан Роман Дмитриев бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүҥ. Бэрдьиэстээх күнэ бүтүн Россиятааҕы кросс нации доруобуйаны чэбдигирдэр сүүрүүттэн саҕаланна. Быйыл нэһилиэккэ биллэриллибит аҕыс сылгар анаан, сүүрүүгэ аҥардастыы эр дьоннор уонна уолаттар эрэ сүүрдүлэр. Манна сүрүн маассаны оскуола оҕолоро ыллылар. Хамсааһыҥҥа Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка министрин бастакы солбуйааччы Александр Бугаев, улуус баһылыга Никита Андреев уонна нэһилиэк баһылыга Алексей Аргунов кыттыстылар. Бу кэннэ Бэрдьиэстээх күнүн үөрүүлээх арыллыытыгар түөлбэлэр икки ардыларыгар көмүс күһүн бэлэхтэрэ диэн күрэс, бэйэ оҕуруот аһын уонна сибэккитин быыстапка-дьаарбаҥката турда. Ону тэҥэ хаста сиринэн бырааһынньыктаах тэрээһиннэр, маастар-кылаастар, араас хабааннаах сессиялар, быыстапкалар, көрсүһүүлэр быыстала суох күн устата бардылар. Мантан биир сүрүн тэрээһин Кырдьаҕас Бэрдьиэстээх диэн сүрэхтэммит историческай кыбаартал арыллыыта буолла. Кыбаартал оҥоруутун база 14 архитектурнай бюро бырайыактаабыт. Манна буоллаҕына именно торгово-ярмарочная площадь уонна улахан мероприятие ыытыахха сөп, араас предпринимателлэр, бизнестэр манна ярмарка даҕаны, выставка да ыытыахтарын сөп. Бэрдьиэстээх төрүттээбит Бастайы Октябрьскай уулуссаҕа ааспыт кэм учуутала Бастайы биэлсэр уонна аҕабыыт тыыннаах уобарастара Бу күн бырааһынньыкка кэлбит дьону көрсөн сүргэлэрин көтөхтүлэр. Бу көстөр маҕан оппуохалаах дьиэ таҥара дьиэтин иһинэн тэриллибит Бэрдьиэстээх маҥнайгы оскуолата этэ. Кэлиҥҥи сылларга суут дьиэтэ буолан турбута. Билигин бу объегы нэһилиэк историческай бааматынньыгынан үйэтитэр сыал-сорук турар. Билигин 93 саастаах Горнай улууһун уонна Бэрдьиэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Мария Павлова оҕо сааһыгар таҥара дьиэтин көрбүтүн бу курдук ахтар. Билиҥҥи орсуу миэстэтигэр үрдүк ээти миэстэтэ. Итиннэ кэллибит да бэрдьиэстээх олох көстөр, килэс гына түһэр. Дьэ таҥара дьиэтэ дьэ килбэйэн ыраахтын дьэ итинтэн ити миэстэттэн көстөр. Төп-төгүрүк улахан баҕайы бу оскуола таһын диэки дьэ күттэйэн ахан олорор о таҥара дьиэтэ. Оо дьэ бэрдьиэстээххэ кэллибит дэһэн үөрүү буолар. Таҥара көстөр, ол аата бэрдьиэстээххэ кэллибит. Тэрээһин иитинэн Бэрдьиэстээх сайдыытыгар эҥкилэ суох үлэлээн, кылааттарын киллэрсибит дьону чиэстээтилэр. Ону тэҥэ нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо, оскуола экологическай этэрээттэрэ уонна айылҕа харыстабылын тэрилтэлэрэ Бэрдьиэстэ олор таксига кыттыһан, бэс оҕолорун олортулар. Ону таһынан Гаврил Осипов тылларыгар уонна матыыбыгар «Дьикти кэрэ Бэрдьиэстээх» диэн сэлиэнньэ саҥа гимнэ сүрэхтэннэ. Билигин баласхан сайдыытын көрөҕүт бүтүн хастыы эмэ этээстээх дьиэлэр барыта аныгы тугунан газ, уот күөс, суол-иис барыта баар. Онон Бэрдьигэстээх өссө күүскэ сайдыаҕа, кэҥиэҕэ, улаатыаҕа диэн кэскилэ өссө да иннигэр дии саныыбын. Маны тэҥэ арбузный бум бириэмэҕэ арбуз сиэһинигэр оскуола оҕолоро үөрэ-көтө көхтөөхтүк күрэхтэстэр. Онтон күн икки саҥарыгар гитараннан ырыа куонкуруһа Маатта үрэх кытылыгар ыытылынна. 1973 сыллаахха Бэрдьиэстээх орто оскуолатын бүтэрбит выпускниктар сынньалаҥ пааркатыгар ыскамыайка оҥотторон туруордулар. Ону тэҥэ Дьокуускай куораттан 15 киһилээх «Стимул» хаалыктаах хаамыыны көҕүлүүр кулууп салайааччы Матвей Лыткин скандинавскай хаамыыга доруобуйа ыллыга маастар-кылааһы Ил Дархан граныгар кыайбыт уһун үйэлэниигэ хардыы бырайыак иитинэн көрдөрдө. Бэрдигэстээх билигин быһыйдаах хайдара аныгылыы баайытык хайдан эрэр. Ол курдук бу хаҥа технологияларынан туһанан ити араас аныгылыы методикалары туохтары туһанан общественное пространство диэн ити күөлгүт буоллун, ити кустар усталлара буоллун барыта хайда эрэ хаҥа туохтар киирэн эрэллэр. Мин көрдөхпүнэ бу барыта иһиттэҕинэ, хоттоҕуна бүтүн республикаҕа холобур буолар улуус буолан эрэр диэн саныыбын. Ону таһынан бу дьон сэргэ өйө-санаата чөл олоххо эргийиитэ бу Холобура, аҥардас улуускутугар бу арыгы атыытын аччатыы буоллун, спорт сайдыыта буоллун, барытыгар хайдах эрэ инники күөҥҥэ сылдьар Горнай улууһа. Киэһэ түө Бэрдьиэстээхтэр өр күүппүт Россия эстрадатын сулуһа Света кэнсиэрэ Чыпчаал стадионугар үгүс киһини ыраахтан-чугастан муста. Манна улуус эрэ иһиттэн буолбакка, Дьокуускай куораттан, ону тэҥэ аттынааҕы улуустартан тиийэ кэлэн, кэнсиэри киэһээҥҥи тымныыны аахсыбакка сэҥээрэ көрдүлэр. Толору киһилээх стадион ырыаһыты кытары тэҥҥэ ылласта, үҥкүүлэстэ. Знаете, где левая? Идите тоже, давайте левую. Теперь правую. А не берем обе руки, поднимаем, поехали, делаем, как вы, все вместе, повторяйте за нами. Давай, давай! Чоккай брайм. Давай, үчүгэй да настроение. Бырааһынньык күнэ аһаҕас халлааҥҥа уоттаах-күөстээх күүстээх дискотеканан уонна фейверкинэн түмүктэннэ. Бэрдьиэстээх олохтоохтору улахан тэрээһини бары үчүгэйинэн сыаналаан, инники сылларга сэлиэнньэ күнэ бу курдук үгэскэ кубулуйан тэриллэригэр баҕа санааларын эттилэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх.